Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэрини көрөҕүт. Олунньу аҕыс күнүгэр Россия үрдүнэн наука күнэ биллэриллэн, ол чэрчитинэн биһиги республикабытыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр Россия наукатын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киин бэрэссэдээтэлэ Михаил Петрович Лебедев. Михаил Петрович, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Михаил Петрович Лебедев 1998 сыллаахха Уус Алдан улууһун Кэптэни нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Инженер-механик уонна инженер-технолог идэлэрдээх. Россия наукатын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киинин председателэ, техническэй наука доктора, Россиятааҕы наука академиятын член-корреспондена. Эһиги научнай кииҥҥит бу республика биир улахан научнай тэрилтэтинэн буолар. Билигин хайдах үлэлии хамсыылар Ити өһөпкө этэҕин оттубу Российскай академияҕа элбэх региональнай научнай центрдар бааллар. Ону бу Саха сиринээҕи научнай киин биир хаамай ситиһиилээҕинэн, хаамай улаханынан биллэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги чинчийэр ыытар үллэрбит бу киэҥ кыраайы кытта, киэҥ территорияны кытта онтукабыт бу Арассыыйа безопасноһын уонна үтүө үллээх буоларыгар барытыгар улахан төһүү буолар. Инньэ гынан бу биһиги Арассыыйа наукатын академиятын центра буоларбыт быһыытынан элбэх хайысхалаах үлэни ыытабыт. 16 сылга этиэххэ наада биһиги үлэбит түмүгэ үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ үс сыллаах бу государственнай заданияны толордубут. Биһиги институттарбыт, научнай коллективтар бары ити государственнай заданиянан ылбыт үлэлэрин туттардылар, улахан экспертизаны аастылар. Инньэ гынан биһиги билигин бу үлэ түмүгүнэн аҕыйах чопчу түмүктэр биллэриллиэхтээхтэр. Бу аан дойдуну, аан дойду наукатын байытар түмүктэр ылылыннылар диэн. Оттон наука күнүн чэрчитинэн эһиги ханнык тэрээһиннэри ыыттыгытый? Россия наукатын күнүнэн биһи элбэх көрсүһүүлэри, элбэх конференциялары, элбэх симпозиумнары ыыттыбыт. Бу олунньу ахсыс эрэ күнүгэр буолбакка, вообще вот бу биһи декада диибит, декада 10 күнү быһа бу биһиги оскуолаларга ыытар үлэбит, университекка үрдүк үөрэх кыһаларыгар уонна биһиги бэйэбит лабораторияларбытыгар, отделларбытыгар элбэх хайысхалаах бу үлэ түмүгүн көрдөрөр тэрээһиннэр бардылар. Ол тэрээһиннэр бу Дьокуускай куоратынан эрэ түмүктэммэттэр, муҥурдамматтар. Биһиги бу холобур олунньу 10 күнүгэр биһиги саха норуотуттан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Инньэ гынан ити тэрээһиннэр кини төрөөбүт оскуолатыгар, Майа сэлиэнньэтигэр уонна үүнэн үөскээн тахсыбыт Лоомтугатын нэһилиэгэр эмиэ нэһилиэгэр оскуолатыгар эмиэ олус элбэх научнай хабааннаах үлэлэр бараллар. Онно барытыгар бу Саха сиринээҕи научнай киин үлэһиттэрэ уонна бу физико-техническэй институт үлэһиттэрэ онно актыыбынай кыттыыны ылаллар. Сөп. Михаил Петрович, оттон ити былырыыҥҥыттан Российская академия Саха сирин чинчийэн эрэр дии. Номнуо иккис научнай экспедиция саҕаланна. Бу туһунан кылгастык кэпсиэххит дуо? Бу 2016 сыл эмиэ ити ыйытар боппуруоскар олус улахан дьоһуннаах сыл диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ биһиги 2016 сылга бу биһиги Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Российскай Академия Президиумун чилиэттэрин кытта сөбүлэспиттэрин курдук бу программаны республикаҕа хаҕалаатыбыт. Ону этиэххэ наада бу республика бырабыыталыстыбата бу ыытыл 16 сылга ыытыллыбыт үлэлэри финансово поддержкалаата. Онон биһиги бу бырабыыталыстыбаҕа уонна Егор Афанасьевичка чопчу ити вопрос ыһаҕарыйбытыттан олус үөрэрбитин уонна астынарбытын биллэриэхпитин наада. Ити программа олус киэҥ спектрынан барар. Холобур, барытын отту тэҥнээн көрүөххэ наада. Бастакы бу Советскай Союз наукатын академията 1925-1931 сыллаахха ыыппыт экспедиционнай научнай үлэлэрин кытта бу эмиэ бэккэ диэн дьөрэлэһэр. Бүгүн биһи этэбит бу экспедиция, бастакы экспедиция буолбутун тоҕуһун сыла ааспытын кэннэ бүгүҥҥү бу республикабыт сайдыыта ити экспедиция түмүктэрин эрэ кытта сибээстээх. Ол сибээһэ туох баар бу социальнай да эйгэ буоллун, наука да буоллун, үөрэхтээһин да буоллун, социальное здравоохранение хайысхата да буоллун, онно барытыгар бу научная экспедиция түмүктэрэ ылыллыбыттара. Бүгүҥҥү ыытар программаларбыт биллэн турар бу аныгы условияҕа, аныгы бу республикабыт уонна бу Россия региона хайдарын кытта олус сибээстээх. Инньэ гынан биһиги бу ыытар экспедиционнай научнай үлэбит бу инники уон, инники сүүрбэ 30 сыл буолан баран республикабыт хайдах хайдыахтааҕын, ханнык хайысхалар манна олус күүстээх буолуохтаахтарын, ханнык хайысхалары биһиги өссө бүгүҥҥэттэн аҕалан наука үөрэхтээһин өттүттэн өссө күүскэ үлэлиэхтээхпитин ону барытын бу 16 сылга бастакы хардыыны оҥордубут. Ол онно итини барытын сыаналаан көрдүбүт уонна бу бүгүҥҥү биһиги потенциалбыт итини ити программаны олоххо киллэрэргэ туох хайа үктэлгэ турарын сыаналаан көрдүбүт. Ол сыаналаан көрбүппүт отто түмүктэрэ үчүгэй диэххэ наада. Бу ыытыллыбыт программа барыта 114 проегы ыытта. Ити 114 Онно ханнык проекттар киирэллэр холобур Ол ити ити проекттар биэс сүрүн хайысханан бараллар. Ол хайысха биллэн турар бу биһиги тыйыс условиябытыгар бу киһи манна олохтоох норуоттар хайдах олоруохтаахтарын, кинилэр туруктарын үөрэтэргэ биир олус саамай сүрүн хайысха дии саныыбын ити хайысханы биһиги чинчийэбит. Иккис хайысхабыт бу биһиги республикабыт уонна регион минерально-сырьевой элбэх эттиктэри үөрэтэрин быһыытынан ити хайысха өссө инникигэ тугу бу республикаҕа уонна региоҥҥа туох туһаны аҕалыахтааҕын үөрэтэбит. Үһүс хайысха экономиканы кытта сибээстээх. Бу экономика показателлэрэ биллэн турар олус улахан оруоллаахтар бу ити этиллэр наука, үөрэхтээһин уонна производство промышленность хайдыыта барыта экономикаҕа эбии эбии ситиһиини ситиһиини аҕалыахтаахтар. Инньэ гынан ол ону чинчийиэхтээхпит. Биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын агропромышленнай безопасность диибит бу биһиги түөлбэбит бэйэтин бэйэтэ көрүөн истиэн наада бэйэтэ бу үүннэрэн таһаарар биһиги байбыт бу биһиги олохтоохторбутугар хөптөөх дуу эбэтэр бу сыаната хайдаҕый уонна биллэн турар хаамай иҥэмтиэлээх эрэ буолуон наада биһиги бу тыйыс условиябытыгар олус элбэх наадалаах элеменнар наадалар. Онон ити хайысхаларга барыларыгар биһиги бу бүгүҥҥү күҥҥэ хайа чыпчаал хайа үктэлгэ сылдьарбытын сыаналаан көрдүбүт уонна ити түмүктэр олус дьоһуннаахтар диэххэ наада. Ону биир холобуру холобур аҕалыам этэ ити 114 проектан биир проекка холобур уон бу Российская академия академиктара уонна икки член-корреспондент кыттыыны ыллылар. 170 доктор уонна үс сүүсчэкэ кандидат наук Ити биир эрэ проекка итинник. Да, итинник холобур, ити биир проекка холобур итинник. Аны ити коллективпыт бу Санкт-Петербург, Москва, Новосибирскай, Дьокуускай. Россия бары регионнарыттан. Да, Россия бары регионнарыттан аха бу Дальний Восток биһиги региоммутуттан эмиэ олус элбэх чинчийээччилэр итиннэ кыттыыны ыллылар. Ону биллэн турар ити интириэһинэй диэн кинилэр кытталлар. Бу биһиги республикабыт, биһиги түөлбэбит бу инникигэ уон сыл уонунан сыллар инники туох хайдыы буолуохтааҕын, хайысханан барыахтаахпытын барытын сыаналаан көрөллөр уон ол иһин итинник ситиһиилээх проекттарга кытталлар. Экспедиция үлэтэ хас биирдии дьон олоҕор улахан туһаны аҕалар буоллаҕа дии, ону тиэн өйдүөххэ Биллэн турар, биллэн турар, ити хаамай улахан сорукпут оннук буоллаҕа дии олохтоохтор комфортнай диибит, комфортнай условияҕа олоруохтарын наада. Ону бу наука эрэ түмүктэрин биһиги ылыннахпытына, бу высокотехнологичнай элеменнары туһаннахпытына эрэ бу инникигэ бу манна олорор дьоннор конкурентноспособнай уонна комфортнай условияҕа олоробут диэн манна үлэ хаамыыта өссө күүстээх буолуохтаах. Сөп, Михаил Петрович, экспедиция үлэтэ түмүктээх буоллун. Биир студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт. Бүгүн студияҕа ыалдьыттаата Россия наукатын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киинин председателэ Михаил Петрович Лебедев. Көрсүөххэ диэри.